timhmi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawhrial kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, vaurawng tlaunak buantual in kan than hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, thazaang a kan petu nan dihlak kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. April thla ni hnih kum thong hnih kum 25 si i kan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. Tuzan Vaurawng program hi tu lio ah mah kan ram chungah a cang cuahmah mi i zoh sawh awk a ṭha lomi minung thinlung a kengmi paohpaoh nih biatak tein kan ruah cio a haumi lihnin cung lihnin har tongmi hna caah hin zeital kan tuah khawhmi um ve hnga maw timi mah thazaang van i dah phiah i cun thazaang chuah cionak kha kan au hnawh chan cem hui tinh khi cu a si i zeimaw ti tel chuak si law hika Vaurawng tlangaunak media hmang in kan dothlennak oh sorry lihnin har tongmi hna caah hin zeitel ṭhahnem santlaimi thil kan chuahpi kho hnga maw timi te kha kan kan i hmui kan i seh chihmi kan au hnawh chan cem khi cu a si. Ka kha rak kan theih piak u law kan live zong hi rak kan share piak cio u ti khi kan in nawl ko hna. Cucun hi kan ka tuzan hi Pu Zo Tum Hmung Pu Tum nih a van kan ṭhutpi khawh i anih hi atu lio ah America Washington DC ah office a nei in kan ram kongkau ah biatak tein official tein a zeikip hi a buaipitu a ti khawh tawk amah a ti khawh tawk chungah cun a ti khawh tawk vialte a tuah a tuah tuah pengmi a si i atu kan ram si can ning hi America hmuh ning hin a kan cawnpiak kho cu tu cem kan pa pakhat a si i atu lio ah Delhi hrawnghrang India hrawnghrang kan tonmi cungcang ah siseh America nih Kawlram a hmuh ning policy cungcang kongkau zong siseh hi tampi a kan chim khotu ding khi si. Le a kan ṭhutpi khawh caah hin a cungah kan i lawm. Le cuticun kan caan kha kan hmang hna lai i i tulio hi hlasa le kap vialte hi kan nungak pawl kha khual an tlawng hna a kenkip a herhnak han an an kal hna an an um kal hna i tu hlasa le kap hi kan chambau ngai le si a kan telpi kho mi an um si le hnu deuh ah khan an kan join te lai an kan ṭhutpi khawh lo zong si le a bia tu hin kan kal lai cuticun kan caan kha hman khawh kan i zuam hna lai. I kan hramthawknak Pu Van nangmah thlacamnak na kan thawk piak ding ka van in sawm. No kha thlacam hna sih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan zong nangmah nih lam na kan hruai i vaurawng buantual in Pu Zo Tum Hmung zong Bawipa damnak na pek. Hmunkhat te ah tonak caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Atu lio caan ah Kawlram pumpi in Chinram in Bawipa ral lei in siseh, Bawipa kokek puicimhnak in siseh, ulokchong kan um lio caan a si. Bawipa nangmah nih na kan hmuh dih ko, na kan hngalh dih ko. Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Pathian, tuzing caan, tuzan caan ah kannih unau rual nih kan au dingmi hi ka Pa a phunphun in kan ram ca har a tuarmi vialte hna caah kanmah le kan si khawh tawk in Bawipa kan i timhtuahnak vialte hi nangmah nih kan tlangtlak law kan umpi law na Thiang Thlarau in lam kan hruai a kan zohtu a kan theitu a kan ngaitu vialte caah Bawipa lungkuainak thachiatnak si loin thazaang a petu ah a si khawh nakhnga thluachuahnak in lam kan hruai ko tiah kan nawl. Hi bia vialte na Fapa Jesuh min in zaangfah kan hal kan Pathian. Amen. Kan i lawm Pu Van. Cu kan kha bia kan van kal hlan deuh ah ka khat te kan kan te kan chim duh ta mi cu atu hi kan dothlennak kongkau zong siseh kan ram dirhmun sining si can ning zong siseh Vaurawng hi kum li chung hi kan rak ruah liam lomi asinain kum li tiang kan van phan cang i kum li tling tlamtling tein kum li vaurawng hi kan dir cang i thazaang tampi mipi nih khan nan chuahmi kha vaurawng hmang in kan dothlennak ca le kan ram kan miphun caah khan ai hmang i khakha atu hi hi dirhmun kan phan timi cu nanmah kanmah kan ruah ning cio khan hei suaisam ko selaw zapi huap khan kan chim thlu kho men lai lo. Azan kanmah vaurawng dirhmun in cun atu hi kan thazaang hi mipi nih mipi thazaang um lo a si ahcun cun kanmah vaurawng zong hi i hnek peng bu in uh, hi i hnek ṭualmal peng bu in a ṭhu pengmi kan si i mipi thazaang peknak le mipi dirkamnak a um ah lo ahcun khakha a va dih a va ciam ral ding kho zong khi a si cang ko. Le cucaah cun mipi lei kap in uh, negative feedback hna negative lei comment chia hiti bantuk le soiselnak bantuk uh, a um tuk a si ah khan cun kha bantuk nih khan hi hi vaurawng kan dirhmun hi tampi khi a hrawhhralter khawh dingmi dirhmun khi kan phan cang. Critical point ah kan dir kan ti lai cu. Cucun thazaang na kan pek a herh ko rih ti i thazaang peknak um a si ahcun kan i hnek khawh rih kha si. Le khakha kan dirhmun kha a si i cucaah cun aho paoh tu dah kan dothlennak hi hi tiang kan phan hi pin lei ah biatak tein kal ko rih si ti kan duh ko si ahkhan cun negative lei si lo khin comment ṭha le thazaang peknak bantuk hna hi chim kho rel kho ṭial kho hna usih law cucu ho ca cio paoh in thazaang i pek cio kha si i cucun kanmah kan dirhmun te zong hin i hnek khawhnak le kal rih khawhnak thazaang hi kan nei hnga. Culo cun atu critical point ah kan dir ve ti zong khi van chim ta ka van duh i cik atu i kan ram nih lihnin ruang i har a tongmi hna hi kan hmuh cio ko kan ton ka hi media zohmi nih khan cu kan hmuh cio ko lai i thinlung kekkuai taktak zoh zoh ah khan sa dawh dawh lamang cu mitthli he luang ko le zei ti awk ṭha lo cu dirhmun cu kan phan kan ram cel ngelh i hi bantuk hna va can hi zei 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 vawlei vawlei hi zeitin hme a si ti ti ding khin a um le cucaah cun hi kongkau kha rak ruat cio u law zeital zeital cu ruahmi nan ruah ning cio khan thazaang chuah khawh rak zuam cio ti zong kha van van chim ta ka van duh i zeihlan cem a kan hi a kan khual lian tuzan ah putum hi a zei kong zei kong siseh na lo um bia ka van van chim phat ko law cu khawh cu cun ka hin tumoi namah rak ready rak ready te law kha pin tu kha nangmah nih khan caan kha na van kan hruai te lai le putum a van bia van dih tu khan cun hlasa zong kha kan sawm mi hna kha an rak lut te tho lai khon hla hna kan sa pah te hlasa zong kan ngai pah te lai cu cia cun kha putum nangmah atu lio ah na lung um bia a herh na ti paoh paoh kha open tein rak kan chim ding in upatnak ka van sawm. Ka lawm Dr. Boy. Tuzan lei kha Mirang kan hawinu nih text message a ka kuatmi kong ah telephone a ka chawnh. I ka leh lo ka leh lo i atu lio cu meeting cu tu le tu cu kan ṭhu ve i cu tuchun tuzan lei kha vun ka chawn i a ka timi cu atu i atu ban lihnin ah hin nanmah Chin State ha aa tel ve maw ti kha kan halmi kha si na ka leh lo e a ka ti. Aw si hrim rak ngaithiam kanmah Chin State cu aa tel lo. Atu a bik in Sagaing le atu Makui cun Naypyidaw khan ah Kawl pawl sin deuh kha si e ka ti. Asinain kanmah Chinmi Chin State aa tel lo nain kannih cu Kawlram in a rami kan si tikah kanmah Kawl kan unau hna an tuar cu kan tuar a si ve tiah ka ti. A ṭha ngai cu ta tiah a ka leh. Mah cucu kei ka lungput a si i Vaurawng nih atu bantukin kan unau hna Kawl pawl hi bantukin an tuar an tuarmi hi kan in tuarpi ve hna tiah nan ṭhut tikah hin nan cungah kaa lawm. Nikum zong kha kan unau hna Kaya Karenni zong kha an har tuk i IDP ca ṭhutpi usih tiah kan nan ti i voihnih maw ka ṭhu ve voithum dik a lio zong ah khan Thongkul leng nan chuahpi rua tiah ka ruat i US dollar khan. A zong kha. Thong sawm ma si lo ma kan kuat mi hna kha. Ka vun ka chim tu ma. Thong 30, thong 30 sin. 30. Oh, oh, ka ruat hi. Kayin ni Kayin ni khan ti ka lo ma. Si si Karen ni Karen ni kan ti na kaya. Thong 30, thong 30 sin. Ma song kha khi vai khua ka ruat i ka lawm ngai. Ka lawm taktak. Zeicahtiah Vaurawng hi kanmah Hakha a hmangmi kan si ko nain kanmah innchungkhar ca lawng khua ruatmi nan si lo. A herh ningin rian a ṭuanmi nan si hi ka hmuh tikah kaa lawm. A dangdang zong kan hnu zarh zong ah khan Pu Mawi na Facebook ah khan a tawite ca na ṭialmi kha ka hmuh. Zeitin na ti ee? Vei ah zeitin na ṭial kha? Falam oh Falam khuapi hi tluk i a rawhral lio ah hnachet bantukin a thei lo bantukin kan um kho lai maw timi. Si mah na ca na thlah lio ah ka thinlung chuakmi cu nikum i Facebook a thlah in na ka halmi kha vaurawng ah Jesuh Khrih cu Jerusalem ah a chuak i sorry Bethlehem Palestine ram ah a chuak i Israel ram Jerusalem ah a thi ti khan a toite khan ca kha ka thlai ma kha vaurawng ah voi khan na ka hal ma kha ka mithlam ah cuang i kan hnu zar zong ah um, a kan unau hna biatak te bawm an bawm bawm in tu khi Falam kan phomh ko hna cu mu kan theih ko cu bawm bak nih khi tu khi ṭhuan hna hla an lak cang lai cu CNDF nih an lak bak cang lai khakha si kha zong kha a tlawm a tam kha cu a dang siseh sinain zia pumoi na catial mi kha khi hitin kan zoh sawsawh ko hna lai maw ti kha si a ṭha ngangai. Thil hi lungput hi tuk a biapi cu kan khuaruah ning biapi khakha si. Tuzan ah hi tluk in vawlei cung nih a zuan hnawh, ram kip nih a zuan hnawh. India India nih innpa India a rang bik India India hnu ah tu kha Taluk man si khakha si. Tu UN zong nih biatak te a vun holh cang. US zong nih kan president Trump zong nih tu kha 2 million bawmh ding a ti cang i kha bantuk lio caan ah hin atu bantukin vaurawng i nan vun um hi a ṭha tuk i um, phaisa thaw cio usih, thaw cio usih. Hi bantuk i kan thawh hin Pathian thluachuah kan hmu lai. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a kan dawtu lawnglawng va daw law a kan ti lo cu. Zumtu simi lawnglawng kha va daw u ti a kan ti lo. Cucaah cun atu bantuk i Kawl pawl Bodah bata a simi hna, harnak a tongmi hna cung i thil tuah hi Pathian thluachuah a si lai. Cucaah cu atu bantuk ah hin kei cu nidang nak hmanh i thazaang chuah deuh duh a si ti ka duh ko. Oh. Dr. Boy, atu tan ah hin cun mu nidang nak nak i thazaang chuah deuh tu a si. Kawl pawl sin zong ah in mu. Cun tu hi fangkhat fang hnih va hmu kho usalaw khoika dah va kal lai ka thei ka thei lo. Cun a hnu deuh ah cun a kau deuh zong ah khin anmah Kawl pawl taktak sinah khin khi a har taktak mi hna sinah khin zong khi direct zong khin um kho hnga ding maw kha bantuk cun nan in nan thei lai i atu bantuk ngeihchiat caan Kawlram an ngeihchiat caan liopi uh, Nihin masi ni zang kha Kachin Bochoh Gumbo Facebook an hmu ko kha Kachin zong nih khan atu kha caan tawite chung kha ceasefire kha a van tuah anmah NUG zong nih an tuah dih i khakha khakha si an ngeichia kan ngeichia cio cucaah cun pumpak in siseh thazaang chuah deuh tuah usih langter tuah usih khi kanmah Chin miphun hi kanmah Thantlang Hakha ca lawng vaurawng a ruatmi kan si lo dakaw kanmah Thantlang Hakha hi khi Kawlram pumpi ca zongah khua ruatmi kan si ko vawlei pumpi ca khua ruatmi dakaw kan si ko Pathian nih a kan dawt i thong 70 leng lo US kan phan cang hi thluachuah hi kanmah innchungkhar ca lawng si lo ti kha langtertu sali ti cu ka duh ngai ko e kha ka lom. Ah, ke keimah nih ma ka van lak colh lai Dr. Boy. Ke nangmah nih khan kan Siseh, uh, patum kan ni ton lo nak a sau. I ka hin tu zan ah kan van i tong kho i atu bantukin a herh a biapi mi program tete kan neih caan ah na van kan telpi lengmang khawh mi hi kan i lawm taktak upat zong kan in upat. Cucun nangmah lei kap in nangmah na dirhmun in hetchet tiah miphun ram ca na rianṭuannak zong ah kan in upat i nihin ni tiangah kan miphun nih pa can dirhmun pakhat in kan in hmuh i kan in bochan. I atunai na na hon chimmi kha a hon biapi taktak i tlawmpal te hi kong hi mipi zaangfah nawl kan van in duh ko hna. Vaurawng phei hi share vai kan tuah piak u law tutan ah atu bantukin nai ah Falam khuapi Dirhmun sining thawngpang kan theih tikah kan thinlung a nuam lo i a zei si hmanh ah hi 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 tluk in u le nau a simi hna dirhmun harsatnak hi kan thinlung tak i a ummi chaw le va a tlawmtam si loin hi tuarpinak hi au ko u sih. Mi tampi nih cutin khatin tiah cu hna va tuah cu tiah a kan timi an um lai. Khakha cu anmah ruahnak a si. Va um ve ko hna seh. Asinain mipi thinlung put ah kan i ṭhen lo, kan i daw, kan i dirkamh a hau. Kan thinlung put langhter usih kan ti i tlang kan au i tu kha kan van fonh a dihlak veilei kha thongthum hrawnghrang cu thongthum cu chuak lai i thaizing kiptuh lei kha kuatnak le harsa mi hna Falam khuapi tuarpinak kha kha si i caan sau zong kan van au ve kho lo i khatite khan a hon chuak i thawng thanhnak zong kan van tuah te lai kan van kuat tikah i a chuak zat te zong kha Tutan ah atu bantukin Kawlram pumpi Kawlram chungah harsatnak a tongmi hna an um i tutan i tlang kan aumi hi hika hin Chin mipi nih cun mi tampi nih nan theih cangmi hna kha an si i Chinland Foundation pawl Reverend Thawng Za Thang te kha kha an si i Rangoon in an i thawh i Mandalay an kal pah ah kan i chawn hna i i Kha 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 headset tiah anmah hrimhrim kha atu an video tete zong kha nan van hmuh lai online headset tiah rian an va ṭuan i hi tluk in kan miphun lakah Kawlram chungah ram pumpi huap in Kawlram chungah mi harsa tete an um tikah bawmhnak hetchet tiah a tuah khotu cu anmah kha an si a cawlcang bik kha an si kanmah Laimi dirhmun in cun. A hlan tilian a chuak lio zongah khan vaurawng nih zeimawzat te mipi sin kan rak aumi te kha a rak um i khakha kan kuat cio hna i hmun thum ah hika hin hi receipt zong hi an kan pekmi um ko. Asinain kha hiti kan van piah cun nan van hmuh khawh lai. Asinain anmah lei ca khan a sep ve lo ca khan ahote nih receipt an kan pek timi kha kan hon langhter ngam lomi kha a hon si. Hi asinain riah atu tu cu hika harsatnak hi tlukin an ton tikah ramdang kip in siseh cucun kanmah Chin miphun zong in Chinland Council Chinland acozah zong nih zeimawzat te anmah eidin din dingmi bawmh chinmi chungin atu bantukin siaherhnak taktak in kan miphun huappi min in bawmhnak te zong kha kan hon tuah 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 khawh kan i zuam lai timi an cathanh an ca an hon chimmi te zong kha nan hmuh lai i zei bantuk dirhmun a si hmanh ah harsatnak kan ton tikah kan ti khawh lo ahcun phundang kan ti khawhnak zawn le hmunhma ahcun thazaang chuah cio hna usih law ral le ral kan si zongah kan harsatnak cio dirhmun ahcun atu bantukin kan ral taktak taktak ti lo kan ral an si lo Kawl miphun a miphun kan ral an si lo kanmah bantuk an si a kan dawtu tampi a kan dirkamhtu tampi an um le cucaah cun miphun dang vaurawng nih atu tlang au ding kan hon i timh tikah cheukhat nih hetchet tiah nan kan soisel i a ṭha ve ko nanmah ruah ning si sinain kan rak tuah tawnmi zong kha an si hna i Mipi thinlung khurkhua ruat khomi tampi an um ve i cu hna nih cun siang ngai in an pekmi a si. A pe duh lomi nih khan cun pek lo kha a si. Cucun kanmah lak zongah Laimi chung zongah Joshua Van zong nih GoFundMe a tuah i a ṭha tuk. Joshua Van si vaurawng theng rak pe u ti hi si lo fo Joshua Van i GoFundMe a tuahmi zongah khan rak pe u pek khawh chungin ka dang hmun dang tete zong in nanmah le thiam tawk in direct zong in nan kuat ciomi nan pekmi kha pek kha a biapi mi si. Hika theng ah nan ra pek lai i kan kuat lai tinak kha si loin pek ding si. Kuatnak a thei lomi le hika hmunhma zawn ah vaurawng ah rak pek ve a poi lo tiah a ruatmi nih rak pe ve ko u. Cute cu hika hin kan hei kuat ve te ko hna kan hei kuat ve ko hna lai. Pek paoh le bawmhchanhnak i i tel paoh kha aa telmi si ve paoh kha rak i tim ve ko. Thil ṭha tuahnak ah a tlawm a tam ti si loin thil ṭha tuahnak ah na si khawh chungin na nun chung vawlei cungah caan na hman chung caan tawite ah hin thil ṭha tuahnak paoh ah tel khawh rak i zuam ko ti kha sawmnak ka van tuah pah i thanhnak zong ka van tuah pah. Zei rian kan ṭuanmi paoh hi zapi hnatlak a si kho lo. A duhmi um phung, duh lomi um phung a si i a duhmi nih lungtho tein kan tuah khawhmi rian kan tuah lai. Midang zong nih khan anmah le sining cio in thil ṭha tuahtu kha i tim ve cio kha a biapimi si i tuzaan ah mipi hna nan kut rak samh dingin ka van in nawl hna. Vaurawng phei share tuah ding zong kha ka van in nawl chap ko hna. Siseh le patum hika zawn ah ya biahal Dr. Boy an hmanthlak tete le vei tete van piah awk le vei awk tete share video tete kha na nei maw? Cu cu ka van nei riam lo le ka van ka van khawm kho lo kai manh ve lo le mu. A chim tu kan kan chim ko lai herh ahcun mu kha kha ka van nei tuk riam lo tu hi background ka van langhter mi te pakhat te tu hi hi bang hna hi kan hmuh mi kha si i hi hei zoh van zoh ko lo mai hi hi te khan nan bawm than tu nei lo si te khan an um ko. Zeitluk zaangfak dah an si ti cu mu kan thinlung zeitluk zeitluk in dah kan dirhmun a si timi kha le khakha si. Siseh. Cuti sin putum nangmah ah khan ka van kir ṭhan ta lai i India lei kong khan hon chim i India lei in bawmhnak hi lut kho seh timi hi US lei i kan saduhthah ngaingai si si kho seh timi saduh kan that pengmi sin na ti i kha zawn te kha mi tampi nih a hon hmu thiam lo deuhmi i kha bantuk tete a hon luh tikah India cozah le Kawl ralhrang hna i chawnhbiaknak le i pehtlaihnak hna a chungin thil ṭha hna um hnga maw ti bantuk te i rak hmuh uaiphan zong kha rak um ve tikah kha bantuk zawn tete zong kha i ralven awk um um lo ti zong kha ka van in hal pah chih duh i cun a bik in Chinland Council Chinland acozah zong nih an hon chuah ve mi India cozah nih bawmhnak a pek tikah lam ṭha tein kan on piak lai timi zong kha an hon chim ve mi kha a si. Cucun a Chinland Council lila zong nih atu ah bawmhnak anmah zong cu mipi nih hechet tiah dirkamh me cu an hau ve. Asinain policy in hi thil hi cu kan i tel ve hrim awk si timi thinlung put in an hon i tel ve tikah mipi cheukhat nih a soiseltu zong kha an um ngai ve. I tampi si lo chiat in Kawl phaisan ting zakhat hrawng si sin ka thei le ting thong khat si rua ting thong khat deuh ma si fiang in a ca kha ka van i chingchiah lo le a zei va si hmanh a tlawm va si pata a tam a si pata Chinland Council nih zong nih atu bantukin hi tuarpinak ah hin kan nih zong kan i tel ve lai an ti mi ah hin na hmuh ning hi a si awk si ko maw ti bantuk zong kha ka van in hal chih duh i cun atu India cozah nih biatak tein bawmhnak hika lei India lei a hon luh tikah hin kanmah Chinmi ca hrim ah teh hi pawl atutan hi India lei in van lut kho seh law hmailei ca teh lam aa sial thai lai maw timi te kha kan theih khawh lomi tampi um lai theih kan herhmi. Na ka halmi hi pahnih si rua tiah ka ruat ee. India nih kanmah lei a luhnak kong pakhat, cun Chinland Council nih kan bawmh ve lai an timi maw si lo Chinland cozah nih cucu Aa khat ko aw. Okay. Zapi kan theihmi cu khati March ni 28 ah lihnin nih a vun den tikah khan Kawlram i innpa chakthlang ram zoh tikah Thailand um, India um, Bangladesh a um, cun Taluk a um i kha hna lakah khan a vikvak a ṭha bikmi cu India kha si. Hakha kha India i ralkap vanlawng nih khan thil kha a va ngalh colh. I India i External Affairs nih ca an thanhmi ahcun si kannih hi a kal hmasa bikmi kan si hihi kan innpa ram an si cun East East policy an policy hrim kha biatak te ṭuan cang si kan timi si ti kha kha thawng an thanh. I nihin ah ka vun hmuhmi cu Khanum Thung News Kawl caan chuahmi ah khan kan vun hmuhmi cu India i Air Force pilot bak kha um, Aizawl i vanlawng ṭumnak kha Lengpui Airport kan ti lo cu kan ti ko lo cu. Si Lengpui Airport si. Oh, ma Lengpui Airport bak kha ṭumi ma ta khin khika lei ah ramri lei khan a kal lai i Zokhawthar lei khi si lai cu. A kal lai i mah cun Sagaing lei kha va kal lai ti kha si. Kha kha kha. Hika Washington DC zong ah kan chim lengmang mi cu hitin kan ti cross border assistance kan ti lengmang mi cross border ramri lei in ram chung lei ah va lut seh ramri pi kha cross seh va tan seh law ram chung ah va lut seh ti kha kha a si. Hi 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 kan theih bantuk Thailand lei ah cu um zungzal a sau tuk cang. Kannih lei kha atu pumoi na ka halmi kha si cu India nih zeitin a ruah hnga ti kha si cu mu. I tuzan hi ka chawnh tuah hna lai ti zong ka ruat i Mizoram lei ah kha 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 khati a vun si tikah cun nizan tini ah khan Mizoram i Legislative Assembly budget session ah khan Home Minister Pu K Sapdanga nih a chimmi um. Cucu zapi thei an chimmi si cu mu. Anmah TV bak nih kha an chuahmi kha si, YouTube zong YouTube ah ka zoh ṭhanmi kha si. India nih hin refugee a kan bawmh e ti. Sinai zeizat ti tu cu kan chim lai lo e ti. Kha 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 a US bawmhnak kong kan chim lo cu India bak nih New Delhi nih refugee kha a bawmh ti kha kha Mizoram acozah i upa Pu K Sapdanga nih assembly bak a chim ko. Si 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 ka ngaih ve. Ah, na ngai ve ko ti si. Ka ngaih ve aw. Ah, mah kha kha si. Zeizat dah si tiah pakhat pahnih ka hal hna ai kha kha cu kan i chim hna lai lo ti kha si ko. Bawm bak ko. Kha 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 facang ei le din pawl sil ai pawl kha New Delhi in patak te a bawmh. I atu cu khi Mirang holh cun very interesting si ngai mi cu khati i Naypyidaw i va kal kha a ngah ko nain atu cu Naypyidaw na duh ahcun khi Sagaing lei kha a va kal kho ko cu mu Mandalay va kal kho ko cu mu sina atu cu atu i ramri lei in atu i Zokhawthar hna khi um um tari pumai rak ka bawm tuah atu i Rikhodar le khi si lai cu mu nang khi kal na kal pah lengmang ko lo maw? A sau tuk cang i ta khawh ven aw. Na mitthlam a cuang lo te. Ngai ko aw. Si ko, si ko. Aw. Rikhodar lei khin si ko. Rikhodar lei khi si kan na mui kan i hmuh lo hi zeitin ke i ruah pa tu se hlasa ding le kan ngei fawn lo hi kha mah atu an ti ning khan cun mu amai Aizawl i Lengpui airport pakhat khan do Air Force a ṭum ko cu mah hmanthlak an vun piah cu All India Radio nih a puang ngen ti i mah cu mah kha khin Zokhawthar le kal lai i Zokhawthar khi Tidim lei in ma si lai maw Falam lei in maw Kalaymyo lei kha va luh dawh a si ti si mah kha si i nan pahnih hal kan duhmi hna cu mah i atu i Rih lei i Zokhawthar lei khi Chinland Council kut ah maw um maw brother ICNCC kut ah dah um tu khi? CC kut ah um, Hualngo kut ah um. Chinland Council kut deuh ah a um ri lei khin ka vei amah belte cu Haimual lei in ma kal lai maw ri in lam lei kha si cu te. Si si. Haimual lei kha Hualngo CDF kha khika Hualngo ram lei kha va si. Oh, okay. Cuti si cuti si ahcun atu i vun peh tuah usih. Atu Chinland Council nih an ti na timi kha ṭha ngai cu. Zeicahtiah India acozah nih thil a tuahmi ah khan aa tel ve cu. Sagaing le Mandalay a bawmh lawnglawng kha si lo. India nih thil tuahmi hi kan duh. Oh, kan i lawm ti kha a message a si tiah ka ruat cu. An ani an i tinmi cu ka thei lo i mu. Si si si. Ka chon khol i a ṭha ngai tiah ka ruat. Mah kha kha kan saduhthah cu hmailei khi khat khin si kho lengmang seh ti cu kan duh. Sinain na ka halmi pakhat cu phit a har ngaimi tu cu hmailei kong kha na ka hal. Hmailei kong kha i amah belte atu tiang ahcun atu Puvan Burma Burma Act de phaisa bawmhnak kong zong kan chim lengmang kho mu. Sinain zeimawzat cu a kal ko. Sinain kan ti bantuk khan New Delhi biapi New Delhi biapi kan ti lengmang kha mu. E atu cu amah New Delhi bak nih a va pek tikah khan Naypyidaw lam thluan lawnglawng si loin atu cu cross border kha Haimual lam kha a va pek tikah khan cun ziah mah hihi ṭhatawh pei a lo ko hi ti kha a si a tuan belte cu a tuan tuk rih a tuan tuk rih. Tari a tuan tuk rih na hun timi ahcun zei kha dah a tuan tuk rih tiah Oh, a tuan tuk rih timi cu a mah a ṭha tuk e ti mu kut peng ding caah khan cun a tuan tuk rih asinain atu asinain kan thei khawh tawk ahcun India le khi Kawlram i politics kan cuanh ning kan thei khawh tawk ahcun atu bantukin Air Force vanlawng bak rak zuang i Lengpui airport bak ah ṭum in ramri lei i bawmchannak a pek ti kha cu ka, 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 ka thei rih lo. Ka thei lo. India Voikhatnak voikhatnak bak si ko hi. Oh, oh, kei cu 1988 ta kong zong kha kan ṭial cu mu cauk ṭha tein 2010 ah khin kan tuah i 1988 i khi Champhai i uh, 88 pawl umnak hmun tiang kha kan va zoh i ṭha te ca kan ṭial i Mizoram kong cu atu tiang ah hin New Delhi pi a policy ka timi mu Mizoram level an kan bawmhmi cun Rajiv Gandhi chan i 1980 a kan bawmhmi kha cu atu i ram chung i Champhai i refugee kha si cu. Atu cu cross border timi ramri bak hlonh in ramri lei a va luhmi khi mah kha cu ziah mah cu a ṭhat ngai ṭung India hi hi ziah mah hi hi a ṭhat ngai ṭung ti kha a si. Mah belte kut bengh ding caah cun khi a tuan tuk rih. E nanmah kan hal tuk ve tawn hna lai puai kei tu hrawng hi Okay. Bang ka cuan le ma vei ta CB nih ta zei cathanh mi um maw ICNCC nih zei zei an thanh mi um maw hi kong he pehtlai in. Kan kei hi rian ṭuan pah cio cu kan si. Oh. Hi pawl hi Facebook phei ruang ha news pawl ka ka zoh tuk ve lem lo le. Oh, oh, oh. Ka hmuh lo si hnga maw ka thei rih lo keimah dirhmun in cun. Uh, khoika dik uh, Dr. Sui Kha nih a chimmi an ṭialmi ka rel le tuzan kha. Uh, Dr. Sui nih a ṭialmi kha cu amah Chinland Council i oh. a timi kha si i I, EC nih I a biapi ngaimi a telhmi um cu tiah ka ruahmi cu an security tiang kha ṭuanvo kan lak hna lai a ti siah kan Dr. Sui hi a men ṭung lo ka ti. Zeicahtiah khi DC ummi nih DC in dawkaw thil kan cuanh cu. Delhi nih New Delhi a cuanh ve tikah minung a thlahmi hna kha a kalmi hna kha an security kha a biapi tuk cu. A biapi bak, biapi bak. Oh. Atu US zong nih hin zeiti maw ka kal lai ti selaw a ruah hmasa dingmi cu mi ka thlah a si ka thlahmi minung hi an security hi zeidah lawh lai ti kha number one kha si ko. Cucaah cun kha bantuk i liberated area an ngei cang i Dr. Sui nih khe biafang kha a vun ka vun hmuh tikah ama hi ziah ṭhat tuk ṭung ka ka ti cu. Sinain India a khuaruah ning zong cu kan palh kho men sinain US a khuaruah ning ahcun ramdang ah a thlah tikah hin ke minung hi zeidah an lawh lai ti kha pakhatnak ka tuak. Cucaah comment pe ning law far sighted kan ti lai cu ti. Kha kha i kha i Dr. Sui i chimmi kha khi tampi khua hmu kho ngai ti kha ka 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 lawm ngai. Ah, cuti a si ahcun atu Chinland Council nih an hon ceihchahmi atu mi harsa bawmhnak i India cawlcanghnak siseh Chinland Council zong nih timhtuahnak a hon neih vemi siseh hi policy a phunphun in view neih khawh si conh khawh si i aa timh hrim ding ve si tinak khe nang cu na cohlan bakmi si. Mi tampi cheukhat nih mah khan hmu thiam ve lomi khan um ve le. Ve si Pu Muai annih nih Chinland Council nih an ceih lio kan um lo cu mu. Sinain ca an chuahmi cun Dr. Sui nih India bawmhnak kha phang hlah u kanmah kut um cang hi hika ramri hi cu Kawl Min Aung Hlaing kut um ti lo hi ha hi kanmah ram um cang hi nan security ṭuanvo kan in la dih hna lai nanmah he Mirang holh hmang pa ko cooperation kha nak thinlung kan ngei hi Indian mah he khakha cu a ṭha ngai cu cun zeisong mah Chinland Council pi si ve cang Chinland government pi si ve tikah zia Kawl pawl an tuar innak an lungfahnak cu kan fahpi hna ve hna lai lo maw? Khatakhin khatakhin a lenglei a lenglei ka cuanh ning cu si ko kei cu ka lawmh ngai. Khi fanghra an ngei i fanghnih an va ṭhen zong ah ka va ṭhen hna seh. Kha kha kan lungput kha nu le pa lungput an ngei tiah a lenglei ah cun khatikhin kei cu ka cuan ko. Siseh. Kha Pu Van update Dr. Boy update kan nei maw? Cucun update nei pah zong in Pu Van sawmnak tete le na siaherhmi zong van tenh pah ve law. Cucun Pu Tum kha bia kan ruah ṭhan rih lai. Tampi. Hello, siseh law. Tuzan ca kibang na van kan topi le khi a nuam taktak si. Siseh law kha update ka van tuah ta lai. Pi Ngui Tin, Tan Tan Nu, Hmai Khah si, Adelaide khuasami, lihnin tuarpinak caah dollar 100 kha kutbengh cu kan ngam deuh lo le kha kutbengh an bengh ko ti khan van kan ruah piak ko law kha siseh law si uh, atu zan ah Pu Mawi nih a van chim i uh, khika lei i kanmah Laimi Chinmi chungin uh, ṭuanvo latu a cawl a cangmi kong kha van chim. Zahan zan ah khan uh, tam nawn mino pa upa deuh zong khi an ka leng i cu ahcun bia ruahnak ah khin bia le lam a hong chuakmi cu cu chung ah cun uh, kan naupa pakhat ai tel i uh, rian ka ṭuannak ah hi bawmhnak caah hin tiah ka sin i rianṭuanmi pawl kha ka hal hna le tiah khan ti i uh, Kawl tangka in ting 30 kha kua chung rih usih an ti le kan inn ah an hong chiah le le annih an kuat ning tu cu khi anmah chungkhat pawl ka khin rian a ṭuanmi an um ve Rengkun ummi an si le man le ah khan an va tlik hnawh ve hna le khata khan rianṭuanmi kha an um le atu hi kha bantuk tete kha bu a phu tete khi an um cio hna le kanmah Chinmi kha chet ma tiah an, an zuang tung ve i uh, zahan zong ah khin kan ti bantuk khan Joshua Van nih GoFundMe a tuahmi ah khan uh, rak tho cio usih kut samh lo in maw um ci cet lai usih hi, hi atu ahcun kanmah vau rawng lawng zong si lo kha bantuk rianṭuannak a bu bu te zong khan nan si khawh chungin rak ti u law nanmah he nan i pehtlaihnak ah khan bawmhnak cu uh, rak pe cio ko ti kha uh, ka thinlung dihlak tein cucu ka van chim duh. Cun uh, Chinland Council, Chinland Government nih uh, ting thong khat ngaihchiat kan tuarpi ve hna tiah an timi ka hmuh bak ah khan ka ngaih bak hi a chia. Zapi theih si, tangka kan neih lo ning, kan cozah nih tangka a neih lo ning, macu chung i ah nihin ni cu voidang he ai lo lo ti an fiang tuk. Dothlennak tuah lio si, mipi le mipi ai dirkamh ding Kawl ti um lo, Lai ti um lo, kan dihlak i ṭangrual i kan dirnak kha tette an langh bak si. A dik bak dik bak. Phundang i chim ahcun nuhmei nu thawhlawm pek bantuk si. Nihin ni kan Chinland cozah nih ting thong khat an timi hi nuhmei nu thawhlawm pek bantuk cu si. Kan Pathian nih hin a kan zoh sawh hrimhrim la lo ti hi kan kan pa le pawl kan nu le pawl rianṭuantu hna thinlung put zoh tikah kan Pathian zong nih a kan zoh sawhsawh lai lo hi kan cozah hi ti kha ka hmuh ning si i kai lawm taktak kai lawm ruanrual in uh, ka ngaihchiat bu bak in kai lawm kai lawmh tuk ah khin ka ngaih lei khi a chia. Cucaah cun nihin ah hin a kan nih he hi tluk i tangka kan herh ah tiah ti hlah usih. Kan neihchun te fangkua fanghra te zong bawm ko hna sih tho ko hna usih ti kha ka van chim khawh tawk si. Siseh Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm Pu Van, ṭha tuk na chimmi. Dr. Bawi nang caan van siseh law. Deih rak deih tete kha si ka van van ka van tuah ta le. Tuan deuh ah khan Hluan Cer min in Nu Bawi tuan deuh Falam kan aupi lio i a donghnak kha kan khi kan hnu ah khan a van thawhmi si le Nu Bawi nih khan dawr sawm man a thawhmi kha a rak lut ko ti kha hi zapi sin ah ka chim lo caah khan ka, ka van chim ṭhan ta duh Falam aupi lio ah khan le tuan deuh ah Pu Mawi nih van chim cang ko kha mah kha cu khi a kuatnak tu kha a chuakmi vial kha kha tuak kuatnak a zawn ka cem a simi kha tu hi Pu Mawi nih khan a bik in a van hlat cuahmah lio a si. Kha kan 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 hei kuat colh te ko hna lai a remcang cemmi sinah khan ti kha ka van chim duh ve. Cucun zan ah khan vancung lian timi a rak lutmi kha lihnin har tongmi hna ca i ka chimmi kha Pu Hrang Hnun Phualam a si dawr 50 ti kha vancung lian min lawng khan ka hmuh le kha message ka ka zoh thlu manh lo le ka kha si 50 dollar 50 le tuzan a van lutmi kha hmet zi sinin dollar 50 ka va ruang avan hi avan thawh lengmang mi tlangval mang val ceu tlangrua sinin dollar 100 Tin Nawn sinin dollar 100 Lin Ngun Ci sinin dollar 100 Ngun Ci hi Tinam khuami si dollar sawm sorry dollar 60 si sorry dollar 60 cu atu i a van lutmi kha si i si kan tonmi hi voidang kut kan bengh tawnmi kha kut bengh he ai remmi thil a si lo. Kan i lawm a thawhmi sinah khan ti tu khan kan hmurka ti tu khan a kan langhter i kut bengh caan phun khi a si lo. Le kan ton cuahmah mi kan tor cu kan tuar cuahmah mi hi kan theih dih mi kha si. Tule puvan biadonghnak ti ka van char ta ko ning law. vawleicung cozah vialte lakah a si a fak cemmi cozah a simi a dir hmanh ṭhiṭha a dir kho rih lomi cozah a simi Chinland government hmanh nih khan ting thong khat kha an chuah i i kha khan atu ah ramleng i khua a sami bill ti ai pek khomi paohpaoh nih hin cun zei maw tal hi cu atu bantuk caan ah hin cun kut kan samh thazaang kan chuah cio dingmi kha cu kan rian hrimhrim Pathian nih kan zumhmi Pathian nih kan cu kan Pathian kha ai khah ko caah khan a kan khinhmi rian cio hrimhrim a si i amah belte kan kuatnak zawn tu kha cu Vaurawng cu floor pakhat kan i open ve i asinain kadang kadang zong kha hmun tampi a um. Khoika khoika tal ah hin cun kut kha samh cio hrimhrim u. Atu bantuk caan i kut a samh lomi hi cu vancung khua kan kai sual zong seh biachalh kan tong bak lai. Hell i kan tlak si ahcun diriam tein hrem kan tong te lai. Cucu a fiang bakmi kha si ko. A piat bak kan chim khawhmi khi thil kha si. Cutluk cun a biapimi thil a si i minung nih ruah phak lomi thil atu ah kan ram ah atu ah hika hi ka background i a cangmi ka background te van zoh ko law hi tluk in hi mah hi ngakchia pa te thir tlangpin in nenhmi thil khi mah khi thir phawh khawhnak hnga dingah khin seh hau cang. Minung thazaang in dawh chom khawh phun khi si ti lo. Seh, seh bak ka hau cang. Mah ka seh kha khika zawn tiang khi a va phak khi a hau cang. Cu lo cun a dawh in dawh si ahcun a ngah ti lo. Khi bantuk dirhmun i ai tapmi, ai taktakmi khi an tam tuk i bawmchantu hna hi an si a vangh ning le bawmchantu hna hi khi an thinlung a celh bak lo an kekkuai tuk hna. Le cucu a hmun le hma taktak ummi hma hna pawl an au thawng kha khi anmah tu khi zaangfak chin khi an si. Le cuti bu cun thei ko bu tein an aw kan theih ko e, an au thawng kan theih ko e, hong kan bawm u law, hong kan bawm u law ti an au cuahmah ko bu in a si te hmanh kha ka an au thawng zawn kha khoika zawn theng a si kha kan thei lo. Cucun theih hmanh ah khan minung thazaang kutke in va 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 luh thluah i khi va va vam awk kan ṭha ṭung lo le an thawng kan theih bu te cun an au thawng kha a din chin lengmang donghnak cun an au ti lo le a hnu ah cun atu ah cun thutnak a thumi rim lawng kha kan theih cang ee an ti kha kha an lung a fak tuk an lung a fak tuk i I zuan hnawh bak khi kan hau ko. Atu hi vawlei holh ah hin zahan zong ka chim cang. Zuan hnawh timi le bawmh timi hi ai dang tuk. Atu bantuk caan ah hin i bawmh timi hin lawng nih a tlinh lo. I zuan hnawh bak khi a hau. I zuan hnawh timi cu mah sining man i kaltak zau i mah herh cukmak mi rian zong van tlolh ta bak khi cunak herh deuhmi thil va tuah khi i zuan hnawh timi cu si. I bawmh timi cu kan dirhmun le kan sining kaltak lo bu i kan hei bawmh khawhmi hna khi kan tuah khawhmi khi bawmh cu a si i zuan hnawh timi cu kan sining kaltak awk a ṭha lomi thil bak kaltak i midang a herh deuhmi va vai chanchuahnak thil rian va ṭuan khi Lai holh in zuan hnawh kan timi khi si. Atu hi kan ram a bik in lihnin har tongmi hna hi zuan hnawh bak khi an hau. Biadang um lo zuan hnawh bak kan hau. Hi ai zuan hnawh lomi hi cu Pathian mithmuh ah zeidah kan lawh hnga? Minung hawi mithmuh cu kan nupu kan vai hmu ko lai. Pathian mithmuh zeidah kan lawh hnga timi khi kanmah le kanmah khi Pathian mit khin thlarau mit khin i cuan usilaw zeidah kan lawh hnga? Cucaah cun zeitel zeitel cu rak tuah cio hrimhrim u. Mah belte cu vaurawng cu floor pakhat kan si i nan duh le vaurawng cu thawh u le nan hei thawh lo zongah khan ka dang ka dang tal ah khan zeitel zeitel rak tuah cio hrimhrim u ti kha kei ka van chim duhmi si seh law ka lawm Pu Mawi. Dr. Bawi tha tuk. Petu vialte nan cungah kan i lawm. ka dang hmun dang tete ah pek duhnak thinlung a neimi cu amah pumpak zong in hechet tiah a rak kuami tampi nan um tawn i hi bantuk zawn tete ah Laimi dirhmun in thazaang a chuah khotu tampi nan rak um hi Pathian thluachuah a si. Hi atu kan ti bantukin i zuan hnawh hi a tuah khomi caah cun tuah ko tuah ko usih. I a duh ve lomi kha cu duh ve lo kha va si ko seh law zei ti awk ṭha. Hi mi zei paoh kha kan dihlak in si viar usih ti awk kha ṭha ve lo cah khan a simi zat paoh tuzan ah Vaurawng nih thaizan zong kan van au rih lai kipzan zong kan van au rih lai i a chuak zat paoh te kha kan hei kuat ko lai. A tlawm a si zongah a tam a si zongah khate kha a chuak zat paoh kha Vaurawng dirhmun in cun hei kuat kha si ko lai i tampi a chuah khawh kha cu kan duh. Asinain ka dang hmun dang tete zongah rak pe thiamthiam uh hika nan pek lo zongah ti tu tu cu kan tlang au aw a si. Siseh Pu Van zong siseh Dr. Bawi zong siseh Pu Tum hi biahal awk tete le van ceihpi awk ah nan siaherhmi um si ahcun khakha van chuahpi u law. So kai keimah Pu Tum hi atu lio Mizoram India Mizoram dirhmun le America dirhmun zong in official deuh khin thil khi ani hi a kalpi mi si le atu khi atu lio kan ang mi he cun aman i pehtlai deuh lo kho men nain atu i Mizoram nih oh India cozah nih PAP timi policy a van dir i an kan khirh thluahmah mi hi uh, hihi a si ding ding a si ko maw? A si lo ning deuh maw thil an tuah? America citizen bak a si ko mi hna an va tlun i a man khirh colh bak mi hna khi interrogation panphai hna an tuah mi hna pawl hna kan van theih pah tikah hin hihi zeitindah US policy ning hin hihi thil um ding si an luan deuh maw? Cucun a si ding maw? A si ko maw? A si lo hi bantuk kongkau ah zeitindah khi a tlung a kalmi hna nih hin kan umtuning ding a si timi hi a tlangpi deuh khan na van kan chim kho hnga maw timi kha nang hi hi kongkau ah hin a thei a kan chim kho cem tu dingmi kan pa pakhat na si tikah van hal ka van in duh. Na aw na aw na phih. Seh, nai ah khan thawngpang tete ka theihmi a um. Cun Illinois i pastor pa nih a pa interview tuahmi zong kha ka ngai. A pa kha New Delhi an khirh ve. Mah khakha siaherhnak in an thlahmi kha si i Cun keimah zong kha a rak ka chawnmi kha an um. Kan kir ko i kan tu le kan fale an si ei lo bak in kan um i zan khuadei an ka ti a ti a zeiti hmanh kha chim a um lo. Zeicahtiah khakha cu India policy si ko. Hika ah visa an in pek ko zong hmanh ah New Delhi arrival phaknak i immigration officer khi a biapi bik. Amah nih khan, "Ei, na lut kho hih," an ti amah nawl. "Ei, na lut kho lo kir," an ti amah nawl. A zei citizen kan si zong hmanh ah vancung citizen tu cu phundang va si seh law mu. Russia citizen si zong hmanh ah Tuluk citizen, US Canada citizen zong hmanh ah Delhi airport va phak i va luh bak i immigration officer nih khan form te kha tuah kha si. Amah nih ah kan luhter kho lo ti zah dih ko. US zong si ve ko. US zong khi Kawlram i thlaruk visa kan in pek nan ti hika arrival ah Chicago ah maw international flight phan hmasa bik na Washington DC maw New York maw i khaka i immigration officer nih khin na lut kho lo a ti khawh. A na lu zong ma nain zarhhnih zarthum te lawng na um a ti ti khawh. A zei a zei hmanh kha kanmah nih kan ti khawhnak dang lam a um lo. Mah cucu India i a rianṭuan ning si, US rianṭuan ning ram dangdang cu an si cio ko. Cucu ram pakhat nih a ngeihmi policy a si. Vei a ka hal rihmi kha zeiti si kha Pu Muai. PAP kong kha zeitindah a vun ka hal em kha? Dr. Boy. Dr. Boy, PAP van kong ka hal mi na lo. van hal mi atu a van in leh mi ah khan a tling maw? Atu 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 hmasa kan leh mi cu ram pakhat cozah pakhat nih a ngeih ning visa ning. Mah hi kongkau hin US citizen bak a si ko mi hna hi ka van an rak tuah to tik hna ah khan a fair lo deuh tiin US lei hna nih khin ziah cun nan ti hna ti nak lam hna Lam pakhat hum lam pakhat hum lo zeicahtiah amah India a cozah kut ah zakhat zakhat um. A lam pakhat um lo. Amah India a nawl si ko. A duh ahcun na lut kho lo a ti a khirh kho. A duh ahcun thlakhat na um hi a ti kho. Amah New Delhi ummi i immigration official pawl anmah anmah kut ah zakhat zakhat um. India ah ka van hal rimi kha khan PAP timi hi te nai ci kuai i an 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 man tuah tharmi ma si maw a hlan pi rak um thengmi i implement an tuahmi dah a si cun a zei ruang bik ah dah mah hi an tuah timi hi na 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 van chim kho hnga maw? A hlan ah a rak um cang. Mah khakha India acozah nih relax a tuah. A thar in kha um rih ti hlah seh ti kha khi relax timi cu i din rih seh ti kha ti mah caah cun duhduh lu khawh kha si i ni kum kum dong lei ah khan mah thil kha thil thar a tuah ṭhan. PAP kha Mizoram le state pazei dah si ka mah luh tikah khan atu i protected area permit timi kha mah khakha Mizoram ah va kal hlan ah khan mah permit ti kha lak cia kha hau. Mah hnu lawnglawng ah khan luh khawh si ti kha nikum kha tuah ciami a si. Mah cucu mah khakha atu cu kal tawn tikah hin Aizawl le Lengpui airport kha luh ni luhnak ka ka innka pahnih um kho mu. Pakhat cu anmah Mizo pawl domestic pawl arrival a si, a dang pakhat cu international arrival a si. Mah ka ka min pek bak ding mah ka kha. I mah kha kha Mizoram acozah nih cun ahodah a lut i chuak ti kha an thei cu. I Thawhlanzi pawl zong an thei dih cu. Atu cu PAP timi cu Mizoram acozah lawnglawng si ti lo Central India pi nih khan hi nu hi pa hi khoika dah a kal ti kha a theih cang. Mah khakha PAP a sullam cu a si. Cucaah PAP hi atu hi Mizoram cozah zong nih cun tuah cuahmah a tim ti bantuk an chim i Mizoram cozah implementation tuah a tim ti fiang te ka thei lo. PAP ngah lo ahcun Mizoram cozah zong nih PAP nan tuah hrim a herh an ti si ah khan cun PAP ngah lo ahcun an cathanh ning si ah khan cun khi Mizoram kal kha ngah lo. Amah belte Bombay ka tlawng lai, New Delhi ka kal lai, Calcutta hna ka kal lai, phaisa ka ngei Bombay hna ka kal lai, New Delhi na Taj Mahal hna ka kal lai ti kha cu phun dang. Sinain Mizoram ka kal lai ne ti bak ah khan cun kha PAP kha biapi chia. Cun an chimmi ka ngai ka ngai tikah hin ve khi an kan zum pah lo. Ka si ko. Ke Laimi cu kan i ralring lo tuk cu. Dr. Hoi. Kei cu kei cu ralrin bia hi ka chim tuk tawn i na ral a chian ka ti ar hi e phun hnih um e pakhat cu e khi ralchiat a si pakhat cu ralrin a si e Laiholh nan thei lo maw ka chim hi ralchiat kong ka chim lo ralrin kong dakaw ka chim cu ar pahnih a um hi ka ti cu atu zong cu zeihmanh si lo kan i ralring lo tuk cu khuaruat kong tu a si Khe tipi tipi kan ta ni dakaw ah a sei phung lo Na van chim deuh deuh na ing puang ve deuh deuh a. Oh oh se se ing puang cu pi kan ta ni dakaw varuan hman hman kan i thla rih cu Facebook ah kan chuah rih cu ah maw kan u kha ahcun kan i ralrin deuh cu hau ko. Siseh. Le ka hin si update kha mu ka hin Nawi Tling sinin tu i lihnin har tong mi hna ca dollar 200 na rak mi kha 200 na rak rawn mi kha rak lut ko kan hmuh kan i lawm tuk. Hi bantuk caan ah cun kan kut kan beng ngam lo. Hi kan i lawm tuk ti tu kha kut bengh can ai khan mu kan ka kan thim ti tu kha rak kan cohlan piak law ti cun kan tuar ning hi kan mipi atu ah ram mipi an tuar ning a fak tuk. A si a fak cem mi atu i kan cozah Chinland cozah hmanh nih khan dollar ting thong khat kha a pek hna ti tikah khan kei zong ka thinlung zaang a van dam ngai ve. Le Putum nih tuan deuh a van chimmi bia kha atu i Vaurawng nih hin cun naihniam cem a simi kanmah Laimi phun chungin uh, Chinland Foundation timi uh, uh, Reverend Thong Tha Thang, Reverend Dr. Thong Tha Thang te hika i Sui Sui Bo kan timi Singapore ummi an min man chim zong cu a ṭha pah lo le mu bantuk caan ah cun le sorry kha kha le amah bantuk ki naihniam deuh a simi sin khan kalpi ding kha kan duh nak khan ani lamah nih khan cun atu bantuk caan cun a miphun ning pi i zuan hnawh pei hmual nei cu a Kawlram sin hrimhrim zong ah hin uh, NUG cozah sin zong in maw ti bantuk te hna i idea van kan cheuhmi zong hi khi mipi nih hin khua ruat deuh hna usih kau deuh in khua ruat kho hna usih timi ka duh caah khan ka van chim chin duh i tuan deuh ah Karen ca zong ah khan thazaang kan rak chuah ko Kachin ca zong ah khan thazaang dollar thong sawng ma kan rak chuah ko Bunaka ca zong khan thazaang kan rak chuah ko Vaurawng hmang khan mipi nih cucun Ashu Chin ca zong ah thazaang kan rak chuah ko NUG ca zong ah khan thazaang kan rak chuah ko le kha kha mipi tutiang ah hin Vaurawng hmang in kan mipi hi kan kut a tawi tuk lem lo le atu linin har tongmi hna ca zong ah hin atu hin uh, kau deuh khin fak deuh khin hmual ni deuh khin khua khi ruat kho hna usih law ti kha cu kan ram kan miphun kan dirhmun kan sining an hin a van herh tuk lio a si ti kha van tenh ta ka van duh le kan Genevieve zong nih van kan ṭhutpi khawh le Genevieve hi ai man lo tuk ve cang lan ni hi le Pu Mawi nih khan caan ram cang kha ve ama nangmah kut ah van um te sala mu. Ani hi a sound system khi na hrawng hrang khi ai rem kho deuh rih lo ka thei ve lo mu tu zan cu. Le tunai pu putum na van chimmi zawn te khan van pe chap te halnak pakhat te van neih chap ka van duhmi cu atu i atu i PAP na timi na van timi zawn te ah khan India cozah nih hin uh, hi ramdang mi nih a kan zum lo timi hi an mipi nih hin kan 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 ram dothlennak hi uh, ṭanh kho hna hlah seh timi lam a kan phih piak duh ve hrimhrim khi maw uh, ralhrang lei a ṭang deuh tinak lei kap hna khi hoi maw silo si ah amah miphun chung buaibainak i vennak Ah, ding si lo caan si ah lo. a focus deuh timi hi namah na hmuh ning mu. Ah, na ka halmi hrim kha si ti lo, Dr. Boy. Ah. Kanmah kan si ko cu, kanmah kan si ko. Ah. Mhm. Kha. Tiva kan Hoi ah. tan, tiva kan tan kha. Theih ko cu. Tiva kan tiva pakhat khat nih tiva a tan cang ahcun phungbuar cang cu. Phungbuar phung si lo. Mu. Khi hruh cu ka ti lo, cun a fim cu si lo cu. Tiva tan i khika le kong hna life hna thlah cu mu. Ṭha te vun check vun check selaw kha hna pawl kha cu atu i Facebook a vun doi thluahmah selaw cu foite an kal kho lai lo. Cucaah cun kan daithlang deuh ko. Kan daithlang deuh ko. Phungbuar cu a ngah lo cu. Mah kha si kei cu khi va va ruat tuah u. Khi tlai le khi hna um cang cu. Mu. Ka kha si in India hi an an ṭha lehlam. Nikum khan kei cu kan si ti lo ee, kan si ti lo ee. Ka dual i ralring usih, i ralring usih ka ti lengmang. Zei ruang ah dah tuzan zong hi hi te nawn pumoi fak nawn in ka chim ti si ahcun mu. Kan i ralrin lo ahcun ahodah a tuar lai? Atu bia ka chim lio ka mithlam ah cu Camp Victoria kha a cuang cu. Kan i ralrin lo ahcun kanmah dawkaw kan fak lai cu. Kan fak chin lengmang lai cu. Mah kha tuah tuak ding a si. Ahodah khi Kawl pawl nih eh JDV vun lang tuah nangmah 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 kha Kawl holh na thiam i kan hal tuah lai. JDV nangmah Kawl holh na thiam i ṭha te vun chim tuah. Kawl phungthluk pakhat ka chim tuah lai ka ti. Nangmah kan hmuh i JDV nan dam ko lo maw? Ka dam ka dam lio se. Kan i chon lo nak sa ve mu. Se se. Kawl phungthluk pakhat ka chim lai ka aw fiang lai la a leh na ka leh piak lai zangfahnak in Kawl phungthluk pakhat hi ti phehpaw phehpaw suciah an ti ti phehpauh an ti. Pheh ti cu hnah ti ko. Hnah cungah hling a tlak ahcun pheh kha hnah kha a ong. Su paw pheh cia pheh pauh. Hling cungah hnah a tlak zongah hnah ṭhiamṭhiam nih a tuar. Hnah cungah su a tlak zongah hling a tlak zongah Hnah nih tuar. Hnah nih a tuar. A si maw Genevieve ka thiam maw a si maw? ဖတ်ပေါ်စူးကြလဲဖတ်နာတယ်စူးပေါ်ဖတ်ကြလဲဖတ်နာတယ်တမီးကစ Lai holh vun chim tu a zangfahnak in za a kan ngai mi fiang te thei tu na seh. Hling cungah hnah a tla zongah hnah hnah a tuar. Hnah cungah hling a tla zongah hnah a tuar. Si. Mah cucu kanmah pumpak ca lawnglawng si lo hi kan dothlennak ca zong si lai hi kan miphunpi ca zong si lai hi mu cucaah cun phungning tein fim tein ralring tein kan ṭhut dir a hau ti kha kha vei ah atu Genevieve a vun luh bak ah khan cu Kawl phungthluk cu ka thluak a vun lut i zei le zei te ka thiam thiam i chute te hi san a tlai pah rua ka ti e. A ṭha tuk. Na chuahpimi ṭha. Vai ah khan House i an meeting nak ah an kan CM zong nih a chimmi kha na van ngaih ṭheo lai ti ka ruah i Mizoram ah visit a rak rami ramdang mi kha tourist a rami kha thong hnih reng lo an si. Aizawl ah kan hmu kho hna lo. Kan hmu ko a ti cu. Oh, Aizawl ah kan hmu kho hna lo khoika dah an kal dih a ti. I cucun thil pakhat a hun chim rihmi cu Ukraine hrawnghrang i raldohnak i aa telmi Mirang raltuk thiam pawl zong an ra tlung le Kawlram an lan ti bantuk te hna zong kha a chim kha mu. I kha kong te hna zong kha a chim. Tikah an rak kan dothlat tuk lawmmam cang tinak khi si cawng. Khi kan chung thilri kan chung thilri kha tam tuk an theih. Cucun Delhi hrawnghrang i kan tonmi tete le he a phunphun khi chim awk kha tampi tikah kan i ralrin hrim cu hau atu na chimmi cu a dik kanmah kan cawlcangh ning kha ralring lo tuk deuh i kan cawlcangh ruang zongah kan ton lo dingmi harsatnak tampi kan ton khawhmi a si caah khan na chimmi kha dik tuk patum. Pu Mei vun chap ning law airport hmanh ah khin Lengpui airport vun luh cang hmanh ah khin palek pawl nih cu an kan zoh le an kan theih colh ko cu. Kan sam meh ning hmanh khi an kan theih ko cu. Kan angki hruk ning hmanh khi kan theih ko cu. US ka phaknak he kum 20 30 a si zong hmanh ah hin ka mui cu tlau kho lo cu. Theih ko ho dah si ti kan kan thei ko. Palek pawl cu mah cu an rian cu si ve cu. Mi ngiat ho dah si ko kan ra ti kha si. Cucaah cun ka kan i ralrin deuh cu hau ko tiah ka ruat ko hi. Atu caan a kirmi New Delhi kirmi cu sorry ngai si kan in tuarpi ngai hna amah belte US nih zeihmanh a tuah kho lo amah India a ram cu amah India nawl si ko kanmah tu kha kan i ralrin deuh a si ah khan cun hmailei ca zong kan tluang lai cun atu i kha kha Aizawl in chimmi zong ka ruat ngai cu taktak lo a si ahcun Aizawl ah hotel ṭha te um i hotel zong va riak hna usih. Acozah nih an, an, an sermi vei zong kha hotel tete kha ṭha ngai kha mu. A za ngai ko cu. Uh, zei an ti cu Mizoram House hna kha kha bantuk tete zong va i ṭhum usih. Zeicahtiah khika le kan va kal tik anmah an ca zong income si ve cu mu. An phaisa hmuhnak si ve cu. Kha bantuk te Mizo caah khan acozah ca zong a ṭha, pumpak an business ca zong a ṭha i Kha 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 khate khi ruah ding kha a ṭha. Cuti si lo i a tawmi khoika ma va riah salam va tlau ti kha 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 zong kha ruah ngai a hau rua tiah ka ruat. Van i thlak ta ning. Kan i thlak Pu Van nangmah caan. Caan ah Putum nih na van kan chim i ralrin na, na timi in ka thinlung ah a chuak ngaimi cu 2022 kum hram thok lei ah khan Reverend Dr. Silu Kam khi Lawngtlai ah a rak tlung. Le Saisih chuak lam khi an rak zohpi le Ṭio tiang bak a ra. Ṭio cun an khua hi ah nazi cheu kal si. Thau hi mu. Mah cu bak cu hong lan ta ko in ti le a phung si lo ti. Ah, a phung a si lo. Tutan hi cu mihika tiang hong ding in ka hong le. Mihi i tiral i va pe khi cu mi hrokhrol ka si cang. Ah. A ti le. A kir bak. Cu ahcun an khuami zong nan si ah amah a dawtu pawl zong nih ti. Ah, amah nih ca ai theih lai lo nain ah, a si si lo. American khuapa ram i hong tlun nih cucu mah chuahkehnak khua nazi cheu te hei kal tak ding aho cozah zong nih theih lo ding ral zong a um lomi hei kal ta dak ko ding mi kir ko cu tiah an rak mawhchiat amah nih cun an mawhchiat ka ai thei la lo nain a dik tuk ma kha kha Khati phun khan rak um seh law hi ton hi kan tong hnga lo ti khi ruah si. Mah mah cu cu si pumoi ka vun lut lo ko lai maw? Mm. Oh, Pu Van a vun chimi zawn te ahcun khi vun pe a toi te ka vun pe tuah lai. I immigration lawyer cu ka si lo ka chim zungzal sinain kan theihmi cu atu kanmah US ummi hi citizen hi phun hnih kan um. Citizen hi rammi sinak a chuak bakmi, hi vawlei ah a chuak bakmi citizen phunkhat. Cun a dang phunkhat cu natural rights an ti i hika ah refugee in maw rak phak maw, green card in rak phan maw, student va phak maw, citizen va sok chawmi va hmuhmi khi phun hnih kan um. Immigration lawyer ka si lo, ahohmanh zaruahnak ka pe kho hna lo. Sinain atu bantukin ralzaam i a rak lut i citizen a si chommi hi hika i a chuakmi citizen kha kan si lo. Kha zong kha ruahchih a hau ngaingaimi a si. US passport kaa tlaih ti i khi vawleicung hi khoika ram paoh khi chuk zuan zuan phun kha cu a si deuh lai lo tiah ka ruat. Kha mah te cu vun chap ka duh i si. Kha vai ah Cuti a liamcia kan ti lengmang mawh kan i phurh lengmang si ahcun tuzaan a ṭhumi zong hi a va tlungmi lawng te nan si le van in ti ve hna ka hau lai keimah lawnglawng je le keimah lawng hi tlung lomi kan si. Ṭio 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 ral pet lomi. Kei cu ka tlung ko a thli tein ka va lan ve ko nain Nan rak palh viar. Atu atu tiang hmanthlak post mi ka nei lo. Thil pakhat a um vemi cu kan miphun dirhmun le sining ah khan a rak herh tuk vemi khika lei khin le kan tlung ngam ve lo tikah caan ṭha la in khati kan rak hmanmi tete zong cu kap khat ah cun kan rak mawh lonak thil zong cu a tampi ve i kan dirhmun in minung kan hon tam tuk a tlung khomi kan hon tam tuk tikah ke kan hon zualkai deuh bia kha si. A hlan deuh i minung pakua hra mi tlawm deuh tete rak tlun khawh lio dirhmun nak an cun a hei piah na lem hnga lo na atu cu kan hon tin a chan kan tam tuk lawmmam a tlungmi kan tam tuk lawmmam tikah khan thil kha atu bantuk i thil ralrin a herhnak a hon chuahnak kha si. Pathian tu nih kan humzual seh law hmailei tu cu patum na tin a chain i ralrin cu kan hau. Kan duh zong duh lo zong ah ralrin lo ahcun harsatnak tong ding kan si ko caah khan maw kan i ralring chin lengmang cu hau i. Je kha hla he na van kan telpi kho maw? Telpi kho lo zei na nei lai lo. Atu hi na van theih kan mipi sin zong ah sawmnak chikkhat te cu van kan tuah van tuah ta law atu i lihninh ruang harsatnak tongmi ca zahan zan in khan Dr. Bawi le Pu Van Lawng zahan an rak to rua kei ka rian in ka lawi kho ti lo na tu tu zan hi cu kan van i fun tom deuh i tha thaizan zong kan peh lai i sawmnak mipi sinah nang kha Kawlram ah a ṭhanglian mi na si i kanmah Laimi mipi sinah sawmnak van tuah ve law. Hello, hello, Pu Mawi. Ni tu ni hi tuan te ka rak i tel ding si ko na tin khan um, ka nau a fa kha emergency ah phan in an pa rian a va tuan ding ka si zan lei kha keimah nih khan dawr ka va khar piak tikah khan ka vun tlai. ka vun tlai deuhmi kha si. Ruah zong rak ka thiam piak ko law. Tu lio kan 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 ram kan tonmi thil hi cu a fak ngaingai. Zei ruangah ti si cun hi tluk Min Aung Hlaing nih he tiah cunglei in vanlawng in airstrike in an kan thah tuk lio lio bak zong ah hi kan hi bantuk natural disaster kan ti ko lai cu mu. Lihhin an ti aw lihhin an lai hon atu lawng ka theih bal mi si. Vaurawng ka ṭhu hnu lawng ah earthquake hi lihhin an ti Myanmar a kawl hon kan cu ngahlen ngahlen be kan ti lai cu mu. So mi kan ton mi si kan ton mi hi Thil hi cu calh calh khi cu si lo, ahohmanh nan calh cio lo lo. Kei zong mah kong hi zingka ka rak tho i phone Facebook ka rak zoh bak lawng ah ka theih ve mi si. Kan ka theih i thil ka theih ah kan cun kan khi ngaihchia timi khi cu kan kan si cio dih la mu. Zeidah kan tuah kho la? Kan ngaihchia tuk ti lawng in khan ti lawng khan kan um peng si ah khan cun khi thil khi hmun hmunhma a kal a kal kho lo tikah khan ngaihchia tuk ti lawng si lo zeidah kan tuah kho lai timi hi cu i ruat peng i ruat peng khi hau i atu tiang kan tuah pengmi thil cu a si ko. Cun vaurawng a zohtu pawl zong siseh, vaurawng ah tangka a thotu pawl zong siseh, nan dihlak hi mah bantuk ruahnak thi nan nei ruangah khan atu tiang atu tiang khi kan dir khomi zong a si ve tikah khan ka chim duhmi cu atu zong hi hi bantuk thar kan ton tikah khan cun kan zapi tein kutsamh khi a hau a hau a hau rih ko. Atu tan cu mah bantuk national disasters a si caah khan kanmah Kawlram Kawlram lawng si loin zei ka ti lai ram ram pum ram pumpuluk nih khan kan ram zong hi an rak theih thluahmah. Din atu kan ram atu kan ram bawmhnak zong hi ka ka kip bak ah khan an rak an rak zuan hnawh dih hna an rak ra dih hna. Natein a a pawi tukmi cu hi tuk hi tluk in khi zei kan ti la bawmhnak tampi an kan nei khawh ko natein a pawi tukmi cu me Aung Hlaing ruangah hin zeitik hmanh ah bawmhnak hi ṭha ṭhi an phan kho lai lo. Ya ticun Nagit Nagit kan ton lio khi keimah Kawlram ah ka um lio si ve. Mah lio hmanh ah khin hi tluk mi tampi mah lio cu media chan zong si rih lo hi bantuk Facebook chan zong si rih lo mah lio mah lio hmanh ah khin mah lio zong khi mah lio khi a rak si ve. Mah lio hmanh ah mah lio zong khi ralhrang nih an kan an kan uk lio caan si tikah khan minung tampi a thi i hi ramleng in bawmh tampi a ra ko nain anmah kut chung le mu zei kan ti lai an mah Me Aung Hlaing te anmah ralkap chung lila pawl rumnak caah a rak cang. Atutan zong hi mah bantuk khi a cang khomi kha si. Le tiin atu bawmhnak zong khi an la khan lo kan duh lo phone line internet line zong khi an rak ve. Mah kan ton ta ah khan cun ramkip i zei kan ti lai media kip zong ah khan Thailand lawng khi an cuangter i kan mah mah zong khi ka zoh i ka ngaih kan ngaih ka ngaih khi chia ngai. Thailand lawng khi Thailand ya ti cun Kawlram cu internet zong um lo media zong an kan luhter duh lo tikah khan he tadin yim nih kan ti lai cu mu mah pawl khi ṭha tein kan ngah kho lo mah bantuk tin mu kan ton. So arkhut zong khi arkhut ti si ko natein me Aung Hlaing cu me Aung Hlaing si ve atu hi hi tluk ram harnak kan ton lio hmanh ah khan air strike in he tiah ka kam ka kam in an kan thah khanh rih ko. Mah kha cu kan theih cio dih ko e. Zeitin si man ah ka chim duhmi cu kanmah hi kan zapi tein kan dir hi a hau a hau caan khi a si ve ko a si ve. Tin kan zapi tein kan dirkamh hna lai i a herh a herhnak ka kip ah khan i tel khawh i pek khawh i zuam hna usih timi kha ka vun chim duhmi si. Tampi sa tampi cu ka chim ka chim thiam lo and then tampi zong khi chim haumi thil si lo ya cun minung kan si ah khan cun minung minung le minung zawnruahnak thinlung cu kan nei cia Pathian nih an kan pek cia mi a si a si caah khan mi Aung Hlaing mi Aung Hlaing thinlung kan nei lo si ah khan cun minung le minung dawtnak thinlung cu kan nei cio mi si caah khan hi bantuk ah khan cun tampi he tangka tho u tho u ti chim lem zong khi a hau a hau lem lo. Kan tawnmi thil vialte cu Facebook ah zong um ko kan hmuh kan kan hmuh dih ko kan kan hmuh dih ko caah khan kanmah kan thinlung chungah khan kanmah nih khi zei kan ti lai automatic in khin kan tuah dingmi thil a si ve a si ve caah khan tampi cu chim a hau lem lo ti khan ka zumhmi khi si ko i kan zapi tein thazaang der ding zong si lo thazaang lung i ṭhumh bu lung i ṭhumh ding zong si lo thazaang lak bu tein kan ram ca zong ah siseh atu lihhin kan tonnak ca zong ah siseh kan zapi tein dirkamh ṭi hna usih timi ti kha ka van chim duhmi si. Ka lawm putung kana tong khoi tu tu ni vaurawng na tong khoi kana lawm tuk kei zong a ngai in kan ngai ngai kan na hmu lo na a sau Maryland na ka rak i thial ka thial kho cu kana tong te kana tong peng te ko lai. So tuzaan cu mah vial khi si ko seh. And then hla zong khi sa cu ka duh ngai ko nain ka sound system a sin ti lo caah khan a ruah zia rak ka thiam piak ko law ti kha kan chim ta ka duh ka lawm. Seh, cia kan i lawm. Pu Van Pu Tum kha biahal na duhmi tete kha nang kha Nangmah caan hun seh law a um ṭheo lai. Ah, ka philh. Na philh cang. Je, je biachim ka ngaihnak ah ka philh diam. Mm. Ka, uh. Sia cu pathum keimah nih ka van in uh, hal lai i at, kan in hal dingmi nakin hin kan in hal lo dingmi na kan chimh dingmi hi ṭhat deuh dawh a si. Hal lawk hi kan har ngai i. Uh, Nai VOA hrawnghrang cucun atu i zeidah si USID nan ti maw bawmhnak pi cu? Oh. Mah ruangah hin kanmah lei ti ko usih law kan dothlennak zong ah hin tampi a kan ṭhih mi tete thil tampi a um i hi pawl NGO bawmhnak pawl vialte hi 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 hitihin maw a loh dup ko lai. US acozah nih hin a dang in hi bantuk zawn tete ca i anmah plan vei ding hi an nei maw? Atu ah kha ruangah khan zeidang cu chim loin atu kanmah ramchung kan ti si ahcun CHO te hna te ko si a dangdang CHRO zong va si ko hna seh a dang NGO hmetuai tete NGO tete pawl rianṭuannak hi tampi a stop mi um a stop mi um tikah a kan ṭhih ngaingai lei zeitin kha kong zong kha fiangfai deuh in na van kan chim khawh cun kan duh ngai te a ṭha na timi kha van kan chap piak ko. Pu Mawi hi cu kei cu khi ka khuaruahhar lo hi tin a tuah te lai President Trump nih hin zeicahdah a policies cu ani a policy cu America first ti kha si ko i cutikah cun ramdang refugee lak zong kha hitin a tuah te lai. Cun atu ramdang i bawmhnak tete zong kha khitin a tuah te lai ti kha cu kan rak ruat ciami si ko. Uh, atu i US cozah bawmhnak hi atu na ti bantuk khan bawmhnak hi federal acozah ah hin phun hnih an um i a tlangpi in atu USAID timi khi ramdang i ṭhanchonak kong siseh, atu democracy kong siseh, kha bantuk khi bawmhnak khi a pek. Tahchunhnak ah atu Burma Act kan timi kan ti lengmang mi zong khi USAID in a kal ram chung khi mu. Hi zeimawzat a kal ko bawmh ko hna. Cun uh, refugee le IDP khi PRM an ti bureau a dang te State Department a um. Nang i chei mun chi thana khaka le zong a kal rih. Kha vialte zong kha zeimawzat cu a phih. Cucun a dang hi um rih. A dang zei um rih ti si ahcun atu National Endowment for Democracy kan timi atu human rights kong a cawlcangmi vialte bu tam nawn bawmhnak a pemi khi NED a si. Anmah NED khi cu hluttaw bak a rami kha si. Mah zong khi khin atu ah. Cun federal nih a tuahmi uh, ve think tank bantuk a tuahmi United States Institute of Peace zong Peace pi zong khi kha a tuah dih i cun Kha khan a tuah dih ko. Tuah dih ko. Khakha a tuah duhnak a chan cu amah i a policy, amah a ruahning he aa kaih lomi cun cun phaisa kha zeitindah kan save khawh lai, kan khon khawh lai ti kha kha a ruahmi kha a si ko. I April thla dih hrawng tiang ah hin review cu ka tuah ṭhan lai tiah a ti zeidah va lawh te hnga. Atu kan theih ko Elon Musk nih khan biatak te hi a tuah thluahmah mi kha si i kan hnu zarh ah khan kan chung le kan leng hna i Elon Musk nih hin phaisa hmuhmi kha check i kan kuat hna lai tiah a ti ti khan ti ah kei cu rak ka kua seh a lak lak lai lo ka ti ka khirh lai ka ti hi zeicahtiah Elon Musk cu a rum bikmi a si thil a thei a hngal Phaisa chuahpi ngat seh. Mu, phaisa chuahpi seh. Kan i lawm lai. A si lo i federal i rian a ṭuanmi hna rian phuah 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 thluahmah i kha phuahmi vialte phaisa ka khawn ti kha cu a atu hi kan hawile tete an um ve cu atu USAID hna khi a kum kum in ṭuan cang cu mu federal ah mu. Khana ka phut di na ko thlong thluahmah ko hna cu ah mi fanau hna Atu kanmah kan umnak kan county hi Maryland ah hi kan county Howard County kan ti. Kan county executive nih timi cu kanmah Howard County chungin federal a ṭuanmi hna kha Trump nih a phuahmi hna kha zeitindah an ṭhut um ning na si lai bawmhnak kan in pek hna lai ti ti a khomsum an hna cu a cheukhat cu small business na an tuah ṭha hnga man ti small business ka va tuak tikah sushi hna an tuah hnga maw ka ti mirang hi sushi tuah le an thiam fawn lo cu mu ka zaangfak ngai ngai an si inn man pek zong kha an i harh ngai ve cio hna cu kha kha si uh, hmailei zeitin a kalpi lai ti cu chim awk a ṭha lo amah belte Amah belte nan theih bantukin US hi rianṭuan cozah phunthum um. Phunkhat cu administration ochoyi a si. Phunkhat cu uh, legislative kan ti atu i hluttaw khan si. Pakhat cu judiciary ka tia tu ci lei kha si tu hi. Uh, tia tu ci tia yi sang ya siseh judiciary siseh a bik in hluttaw lei nih hin batak te ah hi te thil na tuah hi cu America ca a ṭha lai lo. Cun tahchun ah Kawlram kong CC ahcun Taluk nih dakaw tu hi hi kan hmai a kal cang hi kha an ti i um, zei zeitluk tiang dah cun kan President Trump zong cu ani cu a ruat ruat i ka tuah lai timi cu a tuah taktak ko cu mu. Uh, kha kha si uh, uh, chim awk har ngai amah kan hnabei mi tu cu atu nang che yun ji Rubio hi mah hi Ani hi an upat ka ngai an duh ngaimi a si. Uh, atu amah amah khi nang chei vun ci khi Trump nih khan a khan nain sinei nih khan Hluttaw nih khan a cohlan a hau cu mu. Mah lio zong kha 100% deng kha si ko. An cohlang ko. Amah khi Kawlram kha kan dirkamh ngaimi a si. Ramdang zong kha a policy khi a ti kho ngaimi a si tikah khi amah belte zeidah a lawh te lai. Uh, chim chim chung awk a har ngaingai. I a fiangmi cu refugee kong a ti um, ka ka kan hnu zan hna ka khual ka tlawng pah Kansas na ka kal chel Texas ka kal chel kha si an ka hal pah i uh, atu hi welcome call kan timi Biden nih a tuahmi kha cu a thi a thi thi bak a um ti lo. So refugee zong cu a thah thi lo nung lo kha a tuah ko tu hi thi lo nung lo tuah mah kha cu ṭha te kan theih kha hau ko mah pawl zong hi kan rak chim ciami pawl kha si ko cucaah cun a ṭha ṭhan lai maw na ka ti ca khan khatiang te ka chim nak a si i a policy kha kalpi mi si ko hi amah belte atu i legislative branch kan timi hluttaw lei le ṭia yi lei nih khan zeimawzat kha an, an kham kho te hnga dik maw? Eh, kap khat ah cun si za zapi santlai lo kan atu kan dothlennak kong te hna ruah ahcun sungh zatlak ngaipi kha kan ton cio ve ko tinak si. Asinain asinain chim awk a ṭha ve lo dakaw a thil tuahmi cu a ṭhat ngai ve nak cu atu i kan i vai i Mexico le ramri kong hi cu mu hung lo i ummi pawl ṭhawldoi kong ahcun America ca cu ṭha ngai ve cu a thil tuah mu atu i same sex marriage kong hna anmah anmah mirang taktak pawl kha khi ka chim pah lengmang kha US ah hin Politics hi doctrine hi phun hnih um ee ti ka chim lengmang ka mu. Pakhat cu zeitluk in dah an doctrine an i thlau ti si ahcun kei cu biaknak lei khi a kalmi ka si tikah khan biaknak lei tahchunhnak la ko ning. Doctrine hi uh, vaya puvan rak ka thei thiam u law zei bu dah nan si cu ka thei lo i mu. Thumkomh a zummi kan um cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan um cu. Ai thumkomh hna cu hitin a si kho lai si kho lo. Pathian pathum um lo, pakhat te lawng um hi, Jesuh Khrih lawng lawng um hi a timi kha kan i dang bak cu. Tipil peknak kongah Methodist nih an i, an i thawh i ngakchia te tipil pek ding si an ti cu. Thumkomh a zummi chung hmanh ah mu. Baptist nih an i thawh ah lungfim bak i amah bak nih Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a cohlang hnu lawnglawng ah tipil pek ding ti kha si. Kha ve bantuk kan US ah hin US ram chung ah ummi vialte hi cu US hi kan ram kan si, kan ram a si. US kan si ko hi. Nang khoi kan na rat zong hmanh ah nichuah le na rat zeo thlang lei chak lei na rat zong US na um po um cang US na si timi le ai a si deuh lo dakaw. Hihi cu hi kanmah kanmah dawh a si hi ti kha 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 ruahnak pahnih pi kha um. Cucaah cun mah hmanh ahcun atu i President Trump hi cu far right an ti i extreme ngaingai mi kha an si i cucaah atu a tuahmi zong hi amah lawng mawhchiat ding si lo vote a petu hna kha atu tan a tlinmi cu atu atu i atu America First policy kha mah kha kha mah kha kha si ko. Cucaah hmailei kong na ka hal tikah chim chung awk ca har ka ngai. A policy bak a tuah ko i mu. Mm, mm, mm. Siseh, uh, US lei kong kan van ti ah khan cun zan khuadei zong zan saupi van ṭhut ceih ding thil tam tuk lai. Ta kan van ngol la si la. Uh, siseh, tu zan ah rak kan zohtu mizapi thaizan ah kan peh ṭhan lai. Tu zarh chung kan au lai. Uh, thil sining zoh in tu zarh chung kan au lai. Ka dang hmun dang tete zong ah mi tampi nih kut nan samh timi kan hmuh. Kan i lawm. Kanmah hika vaurawng zongah kut a rak samhmi tete nan um. Zahan zan seh, tu zan siseh, thaizan zongah samh khawh a samh rih lomi nih samh dingin timhtuahnak rak ngei hram u. Thil ṭha tuahnak lei ah hmunkhat ah ṭang peng ko hna usih. Ti kha thil lian nganpi kan tuah khawh lo zongah kan tuah khawhmi tete kha hmunkhat te ah vaurawng a dirhkamh i vaurawng he hmunkhat ah vaurawng team le mipi kan rianṭuannak tete hi kan chim lengmang voi tampi kan chim lengmang i a herhnak paohpaoh atu Manipur ram i zong i Manipur Manipur ram i Kuki pawl harsatnak an rak ton lio zong ah khan headset tiah kan rak dirkamh hna kha kan rak bawmh hna dollar thong hra. Cucun Bangladesh i bawm kan unau hna harsatnak an ton lio zong ah headset tiah Vaurawng nih dollar thong hra ṭhiamṭhiam cu zong cu kan rak i tel. Kan chim duhmi cu Vaurawng le mipi hmunkhat ah a ṭangmi hna nih hin zeitluk in dah kan miphunpi Chin miphun huap in zeitluk in dah tutan dothlennak harsatnak raldohnak lawng si loin kan mipi harsatnak paohpaoh ah Chinmi kan hlam i a kenkip lo ah miphun dang he zong pehtlaihnak ṭha kan tuah. Hi atu Mizoram kan ti si ahcun YMA te si hna seh ZPM a phunphun in NGO phunphun hawikomhnak kan nei a phunphun i dirkamhnak kan nei zeitluk in dah kan miphun caah hin tlangrual mipi le vaurawng team hna nih rian kan ṭuan khawh lai timi kha nihin ni tiang kan kalpimi a si. Hi cucaah cun nihin ni tiang rian kan ṭuannak ah hin vaurawng team nih hin kan palh timi palhnak hi zawn hi cu kan palh ko kan timi rian kan ṭuanmi pakhat hmanh a um rih lo ti kha kan chim lengmang mi kha si i hmailei zongah thil ṭha a simi paoh cu vaurawng nih ralṭha tein kan dirpi lai i kan kalpi peng lai i kan mipi lak zongah mi tampi nih a kan dirkamhtu nan um a kan dirkamh lotu zong nan um asinain dirkamhtu he dirkamh lotu he kannih nih cun kan in duh hna kan in dawt ṭhiamṭhiam hna hmunkhat ah rianṭuanpi kanmah sin i rian nan kan ṭuanpi duh lo zongah nanmah sin tal ah cun kanmah nih cun rian kan in ṭuanpi ko hna lai ti kha kan miphun ca i a hlawkmi thil a ṭhami thil a si poah cun kan kal ko lai ti kha van chim ka duh. Cucun Chinland Council nih atu lio ah harsatnak a tongmi hna caah bawmhnak le a phunphun in an ti khawh chung in rianṭuannak lei kap ah ṭuanvo kan lak lai, kan i tel ve lai an hon ti tikah hin mi tampi nih a theithiam lo i a vuivai zong kan um kho. Anmah hmanh bawmhchom ti bantuk thinlung put zong kan nei kho. Asinain kha kha a si hrimhrim lo. Miphun pi lungput kan neih a hau. Kan harsat bu in mah harsat bu in midang a harsami a bawmchan khotu miphun hruaitu ṭha te hna kan neihmi te hna zong cu Pathian thluachuah thotho a si. E, cucaah cun thaizan kan hun ṭhut ṭhan tik zongah mipi kan in sawm hna. Atu cu a donghnak lei ah update kan neih si le update van tuah seh law update van tuah din patum nih a sia herhmi a donghnak ah biacah a kan chimh lai i cuticun tuzan lei kan program kha kan dihter te lai. Keimah seh update Pu Van Tum nih hartuarmi hna caah dollar 50 a van pek. Pu Van Tum na cung kan i lawm tuk. Kan kut kan beng ngam lo. Dr. Bawi te na nei maw? Ke ke sin khan. Bawi Bawi Hnin Thang sinin dollar 100 lihnin har tongmi hna bawmhnak caah Pu Awm Thang sinin dollar 100 Kawlram lihnin bawmhnak caah cun Par Dim in dollar 100 lihnin hartongmi hna caah an ti le ti kutbengh kan duh ko nain kan i lawm tuk. Midang bantukin kutbengh caan a si lo caah khan kan tuar ning a fak tuk. Vawleicung ram khua a hngalmi ram paohpaoh nih cun an kan zuan hnawh dih. Amah belte Genevieve nih van chim bantuk khan kan cozah hi kan kan uk atu lio kan cozah dirhmun a dirmi hi ralhrang cozah cu si kaw a ti ning theng te thil a ti lomi paohpaoh kha cu bawmhnak pek zong kha a awnh hna lo tikah khan Hong Kong hna le bang kha cu vanlawng rong bak khan a khirh hna ti hna kha kan hmuh tikah khan lung a fak taktak. Hi ka background hi ka can ka langhter mi zoh ko hmanh u hi mah hi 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 hitin ai tap ko ai tap ko mi hi theh thilri a ṭhawng mi lo cun zeitin hmanh khin kaam khawh ka si lo. Minung thazaang minung zeizat hmanh khi minung thongkhat hmanh nih khin mah khi thil khi cawi khawh thir cawh i chuah khawh ding a si lo. A pum khin a hngawng khin rawt hna selaw a tak khi a tliak dih lai. Le te khin um ko i zoh sawh kha si ko. Hi bantuk in atu ah hin a phun phun a kenkip ah khin tu hi harnak kha kan tong i an au cuahmah ko. Thawngpang kan theih ko e, an aw kan theih ko e, hong kan bawm u law, hong kan bawm u law tiah an au cuahmah ko. Zeitin hmanh kha kha minung thazaang va luh awk khi a ṭha lo. Va ṭhial kam awk a ṭha lo i an aw a theih a dongh tiang khan an aw an au thawng kha an theih an au khawh ti lo tiang tiang khan an um i atu le bang cu ani a hong rau cang i thutnak rim lawng kha an an thutnak rim lawng kha kan thei cang e an ti. An ngaihchia taktak kha kha an lung a fak taktak. I bawmh duh tuk ko na i bawmh khawh lo. Bawmhnak thazaang na i lo. Kha dirhmun kha atu ah hin a kenkip ah atu hi kan tong i atu i a thimi cazin kha an langhter zong kha ai dang pah cio i NUG le in langhter ning le ralhrang cozah le in langhter ning zong kha ai dang i ralhrang cozah le nih khin cun a si khawh chung in thuh nawh khi an timh. Najis cyclone lio ah khan zeidah kan ton timi kha kan theih cio mi kha si. An nih cun anmah credit chiatnak phunphai kha cu pakhat panh kha langhter an duh bak lo. Anmah credit ṭhatnak le cun anmah a ṭanhtu hna a dirpitu hna sin bawmhnak lawng kha an cohlan i cun mipi bawmhnak zaran bawmhnak kha an cohlang duh bak lo. Le kha khan an um tikah khan a fak taktak le khi a har taktak khi atu kan dirhmun kha si i cucaah cun kanmah le kanmah tal cu a lam um chun te tal hin a lam um chun te tal hin cun heh chet tiah i zuan hnawh hna usih law i bawm ko hna usih. Tuzan i thazaang a van chuahmi dawtnak lungthin he chawva van chuahmi nan dihlak cung hin kan i lawm tuk i zan khat maw zan hnih maw au zong kan au rih lai. Hi tikah hin kadang kadang nan thazaang nan chuahmi zong kha um ko lai. Le cucun vaurawng zong ah hin kutka kan on ve ko timi kha kan langhter i khakha zeitel tuah lo i zoh sawh hrimhrim hlah usih. Pathian a zummi Pathian a biami a har bikmi hna zawn ah hin Pathian hi ai langh tawn i khika khin Pathian nih khin a rak kan hngah tawn i a har bikmi hna a kan herh bikmi hna kan bawmh hna lo a si ah khan cun Pathian nih khan aw kan an ka kal te an ka hrial te kei cu ti khan a rak ruah tawnmi kha Bible chung hrimhrim zong kan hmuhmi kha si. Cucaah cun Pathian a daw taktakmi paohpaoh nih cun kan har tongmi hna caah hin zeital zeital khi a ruang um lo bak i a kan dawtu Pathian a si bantukin zeithang cu ruang kha ruang ti lo bakin hi har tongmi hna caah hin kutsamh thazaang chuah ko ka rak zuam cio ko hna usih ti kha thawngnak ke zong kha van chim van cah van biapi hna kai lawm. Pu Mawi update ka van tuah ta lai. Hello. Lily Collection Zokhua Melbourne ummi sinin lihnin hartuar ca dollar 50. Lily kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Asiahcun putum nangmah caan ka van in pek lai na sia herhmi van kan chim law donghnak ah. Umawi a hramthawk i ka chimmi kha ka nolh ṭhan lai. Atu bantukin kanmah innchungkhar lawnglawng si loin Vaurawng nih innpa chakthlang caah ti khuan ran ruahmi hi Pathian nih thlua an chuah hna lai ti ka zumh. Ka thinlung taktak in ka chim. Jesuh Khrih nih na innchungkhar lawnglawng na dawt lai a kan ti lo. khi innpa chakthlang dawt hi a kan fialmi a si. Kha khat khat kha pakhat. A pahnihnak ah pumvoi tu kha Pu Trump kong na vun chim ah khan ka vun chim ah khan kanmah kong kha ka chim hnga maw ka ti ah um ko seh ka ti i ka, ka, ka ruah ṭhan te ka vun chim ka duh. Cucu April thla ni 28 April thla ni 28 cacawn nikhat ni ah hin Washington DC Hluttaw zungpi ah khin biaruahnak kan ngei lai. Oh. Cu cun atu hi President Trump nih hin 2 million lawnglawng a kan bawmh i a tlawm tuk hringhran. Cucaah cun tam deuh rak kan bawmh seh ti kha kha kan chim lai. Kan chim tikah khan kannih cu uh, Republican he Democrat he kan sawm hna i cun State Department zong an ra lai. Mah kha biaruah ṭinak kan ngei lai. A tam deuh in bawmh kho si law ti kha kha biaruahnak kan ngei lai. Cucaah cun thla rak kan campiak u law anmah i hluttaw an zung bak ah khan cu hmanh ahcun nanganchia committee pawl an ṭhutnak room a ngan bikmi kan hal hna i atu i House i Foreign Relations Committee le Subcommittee Chairman amah zung he kan i chawn lengmang. Mah cucu zung zong kha ṭha te i kan hmuh khawh i cun Democrat he Republican he kan sawm hna nanganchia UN zung zong kan sawm hna i ṭha tein a chimtu ding lakah hin atu he Baptist World Alliance pi a ngan bikmi vei ah Dr. Brown aa tel lai. Cun NUG in President upat mi President Duwa Lasila, Acting President Duwa Lasila zong a chim lai. Cun Reverend Dr. Khalam Samson Kachin pastor pa le President Trump a rak tontermi hna Ambassador Sam Brownback zong na ka bia a chim lai. Cun atu hi Republican lei zong i chim ding kan sawm hna i cun Democrat lei zong chim ding kan sawm hna i kha kan har dakaw 2 million nak hin tam deuh tuah to US khi tluk i a rum mi pi hi thlacuai ti kha kha biaruah ṭinak kha tuah kan i tim. Naite ah khan vawrong kha Dr. Boy nih a rak kan telpi kan i lawm ngaingai. Atu tan zong ah hin vawrong nih hin Dr. Boy kha rak kan telpi kho rih law ka kan i lawm tuk ko hnga ti kha kha sawm kan duh. A donghnak ah Bible ca rel ka duh i cucu Mathai a ngan 25 a hme 40 a si. Hihi ka duh ngaingai mi a si. Mathai a ngan 25 a hme 40. Cun siangpahrang nih cun hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh i sifak le nauta siseh law, na tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si, tiah a leh hna lai. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Amen. Thlacamnak na kan neih piak lai cun kan caan kan donghter ko lai. Tum. Hello. Kan Pathian, tuzan ah caanṭha na kan pek i kan unau hna harnak a tongmi hna, a ngaihchiami hna hnemhnak ding caah kan ṭhu hna. Bawipa, tuzan ah a ngaihchiami hna, a lungre theimi hna caah kaa tel ve lai tiah chawva in phaisa a petu vialte nangmah nih thluachuah pe hram ko hna. Kan Pathian thaizan lei zongah kan peh rih lai i atu bantukin midang caah ngeihchiami hna a hnem khotu kan si khawhnak ding caah nangmah nih rak kan hmang ko. Tuzan kan caan hika kan donghter lai. Kan i umnak cio ah kan tlon kan lennak cio ah nangmah nih rak kan umpi hram ko tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Eh kha ka Bye bye mipi vialte thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai.